Frères et sœurs, que la paix du Seigneur soit avec vous. Aujourd'hui, jeudi de la 16e semaine du temps ordinaire, nous méditons sur l'évangile de Saint Matthieu chapitre 13, les versets 10 à 17. Dans l'évangile d'aujourd'hui, les disciples s'approchant de Jésus lui dit, Pourquoi parles-tu en parabole? Il leur répondit, À vous il a été donné de connaître les mystères du royaume des cieux. Mais à eux cela n'a pas été donné, car on donnera à celui qui a. Il y en aura beaucoup pour lui en surabondance. Mais à celui qui n'a pas, on lui ôtera même ce qu'il a. Egbe le ŋdonyo kɔkɔea mea, wobe tete nusrɔ̃lawo va Yesu gbɔ bia be, nu ka ta le nu ƒom na ameawo le lododo me? Yesu ɖo na wo be, miawo la, woɖe nu si gɔme me kɔ faa le dziƒo fiaɖuɖua ŋuti fia mi, ke womeɖe egɔme fia ame bubuwo ya o. Elabena ame si si nu le la, woanae nui woasɔ gbɔ ɖe edzi, ke ame si si sue aɖe ko le la, woaxɔ sue si le esi la hã le esi. Fils et filles de Dieu, les disciples, remarquant qu'il y avait de l'obscurité dans le discours que le Seigneur adressait au peuple, voulurent lui conseiller de ne plus parler en parabole. Et c'est pourquoi l'Évangile nous dit, et ses disciples, s'approchant de lui, lui dirent. Xɔsetɔ, Aƒetɔ Yesu Kristo ƒe nusrɔ̃lawo egbea, wokpɔ dzesi be Yesu le lo dom alo nya si Yesu le gbɔgblɔm la, enya mawo goglo ale gbegbe be amewo mete le egɔme sem o. Eya ta wogogo Yesu ye woto nɛ be nu ka ta be le lo dom na amewo ma. Nous faisons la même chose. Nous raisonnons souvent comme les disciples et disons pourquoi Dieu ne pourrait pas juste révéler nos ennemis. Ou pourquoi est-ce que Dieu ne pourrait pas juste dire ce qui va arriver demain. Ou pourquoi est-ce que Dieu ne pourrait même pas montrer sa toute-puissance et empêcher le mal. Mi wɔna nu si apostolowo wɔ ɖe. Mi wɔnɛ tegbetegbe. Mi gblɔna le mía ɖokuiwo me be nu ka ta Mawu mate ɖe míaƒe futɔwo ko fia mi o. Nu ka ta Mawu mate na nu ke la dzɔ sɔa ye míanya o. Nu ka ta Mawu mate sɔe be ŋusẽ kpɔa atɔ te nu baɖa si le dzɔdzɔm le xexea me le míaƒe agbe me alo amewo ƒe agbe me o. La différence entre les disciples, les apôtres et nous aujourd'hui, c'est la conduite des apôtres qui est digne d'admiration et de louange. Malgré le désir qu'ils ont de s'instruire, ils choisissent le moment pour interroger et ils ne le font pas publiquement en s'indignant comme nous aujourd'hui on le fait dans de vaines paroles. Ce que Saint Matthieu nous indique par ces paroles, alors ses disciples s'approchant. Saint Marc est encore plus précis. Il dit, ils vinrent le trouver en particulier. Enu si to vo le apostolowo kple míawo me egbea nye be nukɔ apostolowoa wotsã ɣeyiɣi tɔxɛ ɖe alo wɔ nane tɔxɛ ɖe asɔ se enu ke Yesu le wɔ gɔme. Mele se míawo gbɔ o. So tofloko be nya me, xɔse maɖixɔse be agbenɔnɔ me, mídzena be míaɖe fia be aƒetɔ mi mese wò nya gɔme o. Mateo kɔkɔe le gbɔgblɔm be wogogo Yesu Kristo. Marko kɔkɔe gba yi edzi gbagblɔ be wowɔe le nɔnɔme tɔxɛ aɖe me. La question est ceci, mes chers amis. Comment les apôtres pourraient s'approcher du Seigneur Jésus-Christ lorsque celui-ci se trouvait alors dans la barque? Voilà le secret. Ils étaient montés avec lui dans cette barque pour lui poser la question. C'est-à-dire, ils ont réduit la distance entre eux et lui. Et c'est là qu'ils firent leur demande. Enu ke dzɔ enye si. Mateo kɔkɔe na mínya be ko wogogo Yesu Kristo wobia nya. Le nyateƒe me la, apostolowoa wogogo Yesu Kristo ye woge ɖe tɔdziʋua me ye woate biae nya. Efia be nukɔ hafi ko wole saa wodzo le afi ma, wodzo le haho la gbɔ ye wogogo Aƒetɔ la. Xɔsetɔ, esia nye nu gã aɖe na mí egbe be míase gɔme. La réponse du Seigneur est claire, mes chers amis, et ça explique le comportement des apôtres. Pour vous, dit Jésus, qui me suivez et qui croyez en moi, les mystères du royaume des cieux, c'est la doctrine évangélique. C'est ce qui sauve, c'est ce qui demande un changement. Mais pour eux dehors, les chrétiens de nom, les chrétiens sans obéissance, qui veulent faire ce qu'ils veulent et au même moment goûter le bonheur de Dieu, c'est-à-dire pour ceux qui sont au dehors et ne veulent pas croire en lui, les scribes, les pharisiens, tous les chrétiens de nom, ceux qui ne persévèrent pas dans la fidélité, mais qui persévèrent dans leur infidélité, qui pensent que Dieu est un magicien pour faire pour eux ce qu'ils veulent sans changer. Jésus dit, il ne leur pas été donné de comprendre les merveilles du royaume de Dieu. Yesu Kristo be ŋutinya egbe ɖe, ɖoɖoa eɖo eŋuti na wo yeasɔ ɖe nane gɔme na mi. Xɔsetɔ ebe nukɔ na miawo ya ɖe si le kplɔm do, na miawo ya si sɔ xɔse ɖo nye me, ne le wɔ ɖe dzi le. Dziƒo fiaɖuƒe la ƒe amlemawo woɖe fia mi, mi la se gɔme. Gake na ame siwo le gota, agbalẽfialawo, ame siwo xɔ se be yewonye Farisitɔwo, ame siwo nɔna agbe eve alakpa ƒe agbenɔnɔ, ame siwo le gota, ame siwo susui be yewo la te zã mɔ maɖinuwo asɔ kpɔ tsi le xexea me. Ame siwo susui be Mawu nye magictɔ ta Mawu ya yewo kplɔe doa enya ke yewo gblɔ ko Mawu la wɔ yewo matrɔ dzi me o. Ame si toɖoɖo mele woaƒe agbe me o, ebe woawo ya ɖe womase naneke gɔme o. Enu si la nɔ dzɔ le woaƒe agbe mea la nɔ dzɔ tegbetegbetegbe. Woawo ya ɖe Mawu ƒe kekeli womekpɔ gbe o. Fils et filles de Dieu, j'aimerais vous inviter aujourd'hui. Joignons-nous donc aux disciples pour s'approcher du Seigneur avec un cœur pur, afin qu'il daigne nous expliquer la doctrine de l'Évangile selon cette parole du livre de Deutéronomie 33, qui dit, ceux qui se tiennent à ses pieds recevront sa doctrine. Xɔsetɔ, medzi be ɖe nye kpli wò ve gbe ɖe mía gogo Aƒetɔ la, abe ale si Mose ƒe agbalẽ atɔ̃lia eta wuietɔ̃ le gbɔgblɔ me gbe. Be ame sia ame si la gogo Aƒetɔ la, la nɔ eƒe afɔ te la, ela kpɔ Aƒetɔ la ƒe kekeli. Ne soyons pas doubles, mes chers amis. Notre quête, nos dons, le carnet de baptême ne nous sauvera pas si nous ne vivons pas en vérité les paroles de l'Évangile et les sacrements de l'Église. Nos dons et la vie des sacrements porteront des fruits dans la vérité de l'Évangile. Xɔsetɔwo mi dzi be mía dometɔ ɖe sia ɖe megable eɖokui o. Míaƒe nunana la tse ku ye míenɔ agbe abe Mawu gblɔ ene. Míaƒe nunana la tse ku ye míeda asi agbe vlo. Míaƒe Mawu tsi si le eƒe agbalẽ la kplɔ mí yi dziƒo ye míwɔ ɖe Mawu ƒe sea dzi ye míenɔ amlima kɔkɔewo vavã. Je vous en supplie aujourd'hui, Dieu s'indigne, comme le dit le livre de Jérémie chapitre 2. Les prêtres ne disent pas et ne montrent pas où est le Seigneur, nous dit Jérémie. Le peuple ne cherche que le matériel comme signe de Dieu. Les pasteurs se sont révélés contre, révoltés contre moi, le Seigneur Dieu. Les prophètes ont prophétisé au nom de Baal. Ils ont suivi des dieux qui ne servent à rien. Egbea ɖe, Mawu le dziƒo kpɔ dziku do mí. Abe le gbɔgblɔm le Jeremia, Jeremi be agbalẽ eta velia me egbe be ɖe, fadawo megbe le nyateƒe tom o. Womegba le fiɔ mí Mawu ƒe mɔ o. Dukɔa la, ele xexea be nuwo dzim abe dzesi ye mekpɔ xexea be nuwo hafi be Mawu mele kpli o. Neneke ke ye nukplɔ dukɔkplɔlawo, ame siwo la kplɔ Mawu ƒe dukɔa la, wogbe be yewomase Mawu ƒe gbe o. Ame siwo la de gbeƒã Mawu ƒe gãnyenye la, wole bo zãm tsɔ le Mawu ƒe gbeƒãɖeɖe wɔm egbe. Mawu kpɔ dziku do mí. Dieu nous frappera alors de cécité, de sourdité, comme dit Jésus. Ces merveilles, on ne verra pas. Abe Yesu gblɔ egbea be ɖe yela tu míaƒe towo, yela tu míaƒe ŋkuwo, mímakpɔ eƒe gãnyenye o. J'aimerais vous donner l'exemple des disciples de Saint Amba aujourd'hui de Cétis. Ses disciples ne comprenaient pas pourquoi le Saint aimait un de ses disciples plus que le reste des disciples. Alors ils allèrent s'indigner aux dirigeants de la communauté de l'Église. Alors ceux-ci vinrent voir le Saint Amba. La nuit venue, le Saint Amba appela tous les dirigeants de la communauté et leur dit, suivez-moi. Il alla frapper à la porte de chacun des disciples. Aucun d'eux n'ouvrit la porte, mais ils se disaient en eux-mêmes au lit, que cherche encore Saint Amba à pareille heure où on se repose. Mais arrivé à la porte de ce disciple que Saint Amba aimait, aussitôt qu'il frappa, celui-ci sauta du lit dans le caleçon et vint ouvrir. Alors Saint Amba dit aux dirigeants de la communauté, vous voyez, voilà l'obéissance qu'il a, qui fait que je l'aime et que Dieu l'aime. Voilà l'obéissance qui fait qu'il recevra toujours de Dieu. Medi mana mi Amba kɔkɔe Chrisosetis be agbe ŋutinya egbe esi eƒe nusrɔ̃lawo tsitre va kpɔ be nu ka ta le lɔ̃ ame ya le mía dome wu mía katã. Wobi dzi ale gbegbe ye woyi va gblɔ na tsɔtsi megãwo. Tsɔtsimegãwo va kpɔ Amba eye wobia be, Enya si mísee ya, ebe megabi dzi o. Ke zã va do la, eyɔ tsɔtsimegãwo be mikplɔm ɖo. Esi woƒo ʋɔtru na nusrɔ̃la ɖe sia ɖe la, womeʋu ʋɔtrua o. Wole woa ɖokuiwo biɔm le xɔa me be ɖe nu ka gba dzɔ ye Amba di be yeaɖe fu na mí zã ya me ma. Vɔa esi wòƒo ʋɔtru na ame ma si wòlɔ̃na la, ame ma tsi tre zi ɖeka le go de me va ʋu ʋɔtrua. Yamba kɔkɔe gblɔ na tsɔtsimegãwo be, Mikpɔ ame sia ƒe lɔlɔ̃ si wòɖo na Mawu wòɖo nam la, Mawu la nɛ nu geɖe mana ame kpɔtɔeawo. Fils et filles de Dieu, Jésus nous appelle aujourd'hui. Ouvrons nos cœurs, convertissons-nous en vérité pour goûter de ces merveilles. Soyons bénis aujourd'hui au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit de Dieu.